Ok, antsika niany zegny atsika magnazava mahakasiky ny méditation zegny zay fe mbala maro zegny amintsika agny zegny tsy mahay hoe ino marigny ma i méditation io zegny zay fe misy film zegny hitantsika maromaro na film gasy io na film vahiny magnakorontagna saignintsika zegny mahakasiky raha io zegny ok izy niany zegny aloha azavaintsika tsara aminao hoe ino marigny ma ny méditation zegny donc zegny izy ka fa vominao zegny anao mangala place tsara anao aveo azadigna miactiver notification anao aveo alefanao miabonné fotonao za mizara contenu amin'ny magnaraka zegny mafatsy tara zegny anao méditation zegny koragnantsika io ny méditation mot français io fa ny source nazy koa zegny mot anglais koa zegny amin'ny dikany teny anglais zegny to get familiar with io amin'izay zegny na with something na with somebody ino man to get familiar with something or to get familiar with somebody ny dikany zegny makatahaka zegny makatahaka endriky zavatra raiky zegny izy io zegny karaha kandindagna makatahaka endriky zavatra raiky zegny ohatra zao zazo io ty exemple aloka za andeha hagnano vidéo ty gnazava sy ty aminao zegny efa nalaiko tahaka zegny hoe fa vita zegny le vidéo andeha zaveko aminao zio ty zegny azonao efa nieritreretiko mialoha fa hoe fa vita zay zegny la méditation makakandindigny raha raiky igny fa vita na hoe makakandindigna raha raiky zegny efa agnatina action zegny anao amin'ny fotoanan'ny méditation ary ny tegna important zegny rehefa magnano méditation zegny anao tsy hoe mangataka anao io fa hoe efa miaigny le raha ohatra zao zazo za mivola hoe ino zao toabily mba tianao ohatra ino zay toabily mba tianao anao amizay mandiniky sa hoe Ford Raptor zegny asa hoe Ford Raptor zegny toabily tianao amin'ny fotoananao magnano méditation zegny efa agnatinanao mitenginy ilay Ford Raptor zegny efa miaigny efa hoe ninao zegny le Ford Raptor eo izy eo zegny somary sarotro za fe nagnino tsy nazatra atsika aveo le méditation zegny mampatatra atsika fa izy raha tsy tokony atahorana fa raha tokony tsaboegna ohatra zao zazo ty mikotra aloka za andeha hikotrana zegny efa nalaiko sara antsaigna mialoha fa hoe fa vita le kotra efa vita amin'ny fotoanan'ny méditation io zegny amin'ny fotoananao mitsabo izy aveo mitsabo izy zegny tsy voatery mitampoly pause tsy voatery mitampoly pause mitsabo méditation fa le mahalaise anao fo zegny tsabonao na mipetraka io ambony sezy na ohatra anao l'église mitazigny mompera na hoe pasteur igny zegny mifantoko tsara zegny anao fotoana igny ny raha ilaigna aminazy eo zegny ny fifantoagna anao mifantoko tsara amin'ny zavatra ieritreretinao amin'ny saigninao eo zegny azonao izy ka azonao boka asiava zay hoe zegny ambany eo zegny aeziko hoe azonao zegny le raha zaveko mitsabo izy volanko tsy voatery mitampoly pause fa raha mitampoly pause zegny anao mitsabo izy mifonctionne zegny partie gauche ndraiky droite amin'ny cerveau-nao miasa kokoa zegny izy ka asianao fréquence zay hitanao mijeny script ambany hoe zegny misy fréquence zegny miaccélérer cerveau-nao zegny miattracter le zavatra raiky tianao sa fe izy io zegny attraction attracter tonga ho azy zegny izy eo sa fe fa niahignanao zegny izy ka za zao ty zegny mivola mipompe zegny pompe folo anao mivolagna tonga de sarotro na hoe pompe 50 na 100 anao mivolagna sarotro fa raha iahignanao amina méditation zegny aloka anao andeha amy gym aloka anao andeha amy sport zegny miaigny zegny anao agnatin'ny méditation na 5 minutes raha ohatra ka anao zegny mbala tsy mahay manomboka amina 2 minutes na 1 minute zegny ça fait concentration zegny izy io 1 minute 2 minutes 5 minutes na lera raiky izy ka tsy azonao zegny le feeling ça fait le feeling zegny mila azonao amin'ny méditation zegny le feeling
izy eo amin'izay zegny ataonao répétition mimpolo tsy magnino zegny agnatin'ny andro araiky na indimy na impolo anao mavita fa izy io zegny mila azonao zegny la feeling azonao zegny la feeling vita méditation mandeha magnano pratique amin'izay zegny anao i raha niainanao igny zay zegny mahatonga azonao musculation malakilaky zegny fagnanaovana méditation satria cerveau-nao zegny fa bien préparé hoe efa niainanao zegny le raha magnanjegny koa zegny izy ka anao amina toabily tianao magnanjegny koa zegny izy koa amin'ny tragno tianao afaka zegny izy ampiasainao amin'ny raha tianao misy mampiasa izy amin'ny ratsy fa za manokana zegny mampiasa izy amin'ny tsara ohatra angalako ty zao hitanao tratra zao ty tratra mipetraka angalako ty zegny efa iainako zegny izy amin'ny méditation de azoko la feeling de appliqueko zegny tsy mandeha mitady coach à gauche droite za hoe karakory ataoko mampibotambotiky ty fa iainako zegny izy de appliqueko amin'ny za magnano sport zegny reko hoe mbala tsy marary mbala tsy izy zay tojo parti marary izy zay karaha zay zegny makasiky ny méditation zegny fa amin'ny fotoana anao mitsabo méditation zegny anao mipetraka eo igny zegny avy eo zegny tsy dia tsara mitsabo izy mandrimandry edy satria tafandry zegny anao ny zavatra important zegny ampodipodinao anaty saigninao io zegny misaotra zay le hoe gratitude